Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawabihi syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف فائدة في بيان صلاة الحاجة. Ini suatu faidah pada menyatakan sembahyang hajat. Kata Imamul Ghazali Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, barang siapa picik atau kesempitan atasnya beberapa pekerjaan dan sangat hajat ia pada membaikkan agamanya kah dan dunianya kah kepada perkara suatu yang susah atasnya, maka ujar Imam Ghazali, hendaklah saat itu ia mengerjakan sembahyang hajat. Nah, ini bab pada menerangkan tentang masalah sembahyang hajat. Jadi bila ada masalah, ada kesulitan, ada kesempitan, maka di situ kita menyadari bahwasanya kita ini adalah dasar bujur seorang hamba. Allah memberi kita tegapit dalam suatu permasalahan, dalam suatu musibah tegapit. Di situ Allah hendak memadahkan bahwa kita kadakawa kada memerluakan lawan Tuhan, kita kadakawa jauh lawan Tuhan, kita hamba pasti bahajat dan memerluakan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi saat inya dapat musibah, saat inya dapat tapalipit, saat inya dapat tegapit, di situ inya dapat sebuah ilmu pengetahuan, di situ inya dapat sebuah rasa bahwa kadada lagi inya yang menolong kecuali Allah, kadada lagi yang kawa membantui kecuali Allah. Ini tegapit bujur nih. Nah, rasa itulah yang disebut dengan ma'rifat yang mendalam, ma'rifat yang hakiki. Dan orang yang belajar tauhid, rasa itu nang dicarinya. Berpuluh-puluh tahun mengkaji ilmu tauhid, inya paham bahwa yang menolong hanya Allah. Kadada yang lain nang kawa menolong, Allah tupang yang kawa menolong. Yang kawa bauulah, yang kawa memberi bakas hanya Allah. Tapi mungkin rasa belum dapat. Nah, saat Allah berikan tapalipit, inilah orang yang beruntung, orang yang diberikan oleh Allah ilmu ma'rifat dengan cara Allah beri inya tapalipit.
Allah bari inya tegapit dalam masalah. Orang nang di pinggir pantai lawan orang nang di tengah laut tercabur, itu beda rasa walaupun ilmu sama tauhid. Ujar nang di pinggir pantai kadada yang kawa menolong kecuali Allah. Bujur ilmunya bujur, cuman dapatlah sudah rasa mungkin belum. Tapi orang nang di tengah laut tercabur kadada lagi jadi nang menolong kecuali Allah. Dasar bujur rasa tuh timbul. Mbak siapa nang menolong lagi? Tak ombang ambing di atas ombak, tak gugur di kapal, hiu pulang tawaf 7 keliling di higa. Rasa itu timbul. Nah jadi rasa itulah yang hendak diberiakan lawan kita oleh Allah. Nang hendak diandak Tuhan di awak kita agar supaya kita pinandu dan bujur-bujur ketemu rasa yang hakiki yang menolong hanya Allah. Mun orang tuh kada pernah merasai tegapit, inya kada pinandu lagi dirasa itu. Dan mungkin pian-pian yang hadir di sini berataan kemungkinan bisa terasai tegapit. Apalagi yang tuha-tuha. Ulun rancak mana guru tegapit ya, di mana di lawang. Itu lain pulang tegapitnya. Ini dasar bujur kadada lagi, jalan keluarnya habis sudah. Logika kada masuk lagi dah. Usaha ikhtiar sudah kasana kemari. Lalu apa yang harus inya rasa akan di situ? Rasa itulah yang harus disyukurinya. Rasa apa? Rasa kadada lagi yang kau menolong kecuali Allah. Rasa itu nang disyukuri. Hatan tegapit tadi. Datang orang guru, ulun ni guru kadada lagi jalan nah. Ini yang kau mau ulahakan jalan keluar ni Allah aja lagi. Jadi ulun guru nak berusaha berikhtiar minta banyu lawan pian. Jadi ulun menjawab, pian harus mensyukuri. Apa nang disyukuri? Pian ketemu rasa yang rasa itu diunjuki Tuhan hatan tegapit aja. Apa maksudnya guru? Ya orang ini kada bisa lalu kira belajar tauhid. Maksudnya rasa tegapit dan kadada yang menolong kecuali Allah itu nah mutiara larang nang diberiakan Tuhan lawan sampian. Itu larang bener harganya. Jadi syukuri dulu rasa itu. Di samping nih banyu kabul kah kadakah, yang penting rasa itu syukuri dulu. Tetap aja diberi banyu. Artinya usaha ikhtiar tetap jalan. Cuman rasa tadi nang disyukuri. Makasih Tuhan pian memberi rasa. Jaka kada tegapit kada tahu dinyaman. Takuni aja penganten tuh. Makin tegapit makin nyamannya. Ya kalau lah baik pengantin buruk atau pengantin anyar. Tegapit pian kada gampangan tegapit. Tak ucap muntong nih jujur, bahkan tak dulu hatinya berucap Tuhan pian aja lagi Tuhan nang menolong mulai semalam aja Tuhan. Memang mulai semalam nang menolong hanya Allah, cuman rasa tuh hanyar aja dapat. Rasa tuh hanyar aja dapat. Masya Allah lah. Nah saat inya ampih kena tegapit, inya sudah mentalnya ditempa oleh rasa tegapit, kadada yang menolong kecuali Allah, ampih tegapit, disitulah inya rasa tetap ada, tegapitnya hilang. Walau tegapitnya sudah hilang, tapi rasa masih ingat. Nah itu. Berapa tahun inya menyandang penyakit misalnya, kadada lagi jenya jalan keluar nenek Allah Ta'ala aja keluar inya narasa itu nang. Kada pernah lupa inya dengan rasa bahwa yang menolong hanya Allah. Lalu berbunyilah doanya, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Jangan ampihi Tuhannya rasa ulun minta tolong lawan pian ini nah. Jangan ampihi rasa ini walaupun ulun sudah ampih tegapit. Iya kah? Mungkin di sini yang hadir
banyak berisi masalah yang pastinya mungkin ada ya kah di antaranya masalah penyakit yang tegapit kadada lagi kesana kemari sudah mau obati. Ada komplikasi lagi negara kasih obatnya nang dicariin ini nang diobati. Jaka peribahasa atau berataan rumah sakit sudah dirasai kecuali rumah sakit besalin orang berenak di situ. Kadada jua nang kau mau nyembuhkan dapat dinya rasa Allah Ta'ala aja lagi ini aja nya. Kayak apakah Tuhannya? Pokoknya pian maha kuasa Tuhan. Itu aja lagi nang inya rasakan dan inya miliki saat itu. Itulah ilmu ma'rifat. Mungkin ada berisi masalah, inya titik masalahnya titik paling rendah ini nah. Dia dapat masalah di tengah-tengah keluarga dimusuhi misalnya. Mungkin ada. Lalu mau ulahnya tegapit dapat rasa itu. Ada yang mungkin berisi masalah, titik masalah nang inya merasa kadada lagi jalan keluar. Berisi anak misalnya kada kataguran lagi sudah. Tuhuk juga kesana kemari minta banyu. Tuhuk juga kesana kemari minta doa. Tetap inya. Nah, jangan mau ubet nak lah arau bejualnya. Bebanget. Nah, jangan bulik tengah malam, arau tengah hari. Kada subuh lagi tengah hari. Ya Rasulullah. Setiap hari tetap usaha ikhtiar jalan, cuman jenyak kadada lagi nih yang menolong Allah aja lagi. Himmat sudah tumbang tumbalik mencari akan jalannya nih kada mau berubahnya. Kepada hendak mengganti spare part kendaraan, haro kada dalam digantinya di kendaraan nungkarakan kota bebinian sekalinya. Oh jauh umanya nih hendak kawin pada nangai. Tia kada ada ngaran juga ya kalau lah. Tuhuk juga sudah ya kalau lah. Lalu rasa tegapit itu timbul. Nah itu nang disyukuri dulu rasa itu dulu. Karena Tuhan mun cap ya Tuhan hendak maampihakan nakal anaknya, hendak maampihakan penyakitnya, tang ada aja jalannya. Nah ya kalah. Kenapa jadi Tuhan lakas bana mengabulkan doa orang nang tegapit nih? Karena Tuhan itu memandang hatinya itu nah parak bener. Ana indal mungkasirati qulubuhum. Jadi Tuhan aku di sisi orang nang hatinya sedang pecah. Hatinya sedang galau, hatinya sedang merasa kadada lagi yang menolong kecuali Allah. Dadalu hatinya bepandir lawan Tuhan pada muntungnya. Jadi itu dulu pertama yang harus kita pahami. Bahwasanya kita perlu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nya sadar pang, nang kau memberi bakas Allah, nang kau bau ulah Allah. Kita kada kau memberi bakas, kita kada kau bau ulah. Nah lalu sambahyang hajat. Sembahyang hajat itu berarti mengagungakan Tuhan, membesarkan Tuhan, memuliakan Tuhan, memandahkan pian aja Tuhannya nang kawa. Nah ya kah. Nah kita bacalah sesungguhnya telah diriwayatkan daripada Wahab ibnul Warad bahwa sanya ia berkata Inna minad du'a alladhi la yuraddu ay yusalliyal abdu snatai asyarata raka'atan yaqra'u fi kulli raka'atin bi ummil Qur'an wa ayatil kursi wa qul huwallahu ahad fa idza faraga kharra sajidan lillah. Artinya bahwasanya setengah daripada doa yang tiada ditolakkan yaitu bahwa sembahyang seorang hamba Allah 12 rakaat. Padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu dengan ummul Quran yaitu Fatihah dan dibaca sertanya itu ayatul kursi dan qul huwallahu ahad. Demikian takbirnya pada tiap-tiap 2 rakaat itu salli raka'ataini sunnatal hajati lillahi ta'ala. Allahu Akbar artinya sahajaku sembahyang 2 rakaat sunat hajat karena Allah Ta'ala. Maka apabila selesai ia daripada sembahyang itu maka sujud ia bagi Allah dan dibaca di dalamnya
subhanalladzi labisal izza wa qala bih, subhanalladzi ta'attafa bil majdi wa takarrama bih, subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi ilmi, subhanalladzi la yanbaghi tasbihu illa lahu, subhanadzil manni wal fadli, subhanadzil izzi wal karami, subhanadzil tawli wan na'ami, as'aluka bi ma'aqidil izzi min arsyika wa muntaha rahmati min kitabika wa bismikal azami wa jiddikal a'la wa jiddikal a'la, itulah, wa kalimatika tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, an tusalli ala Muhammadin nabiyir rahmati wa ala ali Muhammad, tambahi sayyidina, bagus, an tusalli ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahmah wa ala ali sayyidina Muhammadin. Nah, ini ujar Imam Ghazali, cara sembahyang hajat tuh 12 rakaat, 2 kali salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Nah, apa ayatnya tadi? Ayatnya ayat kursi lawan qul huwallahu ahad. Nah, itu cara yang dipadahkan oleh Imam Al-Ghazali. Nah, doanya tadi jar bila dibaca tuh doa itu lebih tajam daripada pedang nang basah dan lebih cepat daripada kilat menyambar. Jar almarhum guru minta doanya. Padilatnya nih membaca. Lah. Ini menurut Imam Ghazali tadi 12 rakaat. Kemudian maka engkau pohonkan segala hajatmu itu kepada Allah Ta'ala yang tiada membawa maksiat di dalamnya. Nah, jangan minta doa tadi nang kada bagus. Imbah kita membaca subhanallah subhan tadi hanya minta doanya, tapi doanya jersidin jangan doa yang membawa kepada maksiat. Kalau pang angkat tangan, ya Allah, ulun minta ya Allah, tu nang manyambeti ulun kotong tangan kotong batis tapi hira inya tapi rangkang mati. Oh, tu kada bagus doanya. Tuhan, tu nang manyambeti ulun jangan ada lagi seumur hidupnya bertambah rezekinya, mati akan di dalam keadaan kaitu aja. Oh, doa kada sing bagusan lalu nih. Atau mendoakan orang supaya berpisahan dua laki bini kada langkar lalu ya kala. Sekalinya mantan seorang hendak nah kada bagus tuh. Ya Allah, nya pengantinan udah entah hambur beratan makanannya aja kan kada bagus ya kalau lah. Jadi doa nang bagus-bagus saja. Nah, cuman syarat berdoa inilah yakin bahwa satu kita perlu Allah ya lah. Yang kedua yakin segenal apa aja hajat kita Tuhan kau ngabulkan. Jangan sampai berdoa itu model maalah-alang tangguh. Maksud maalang-alang tangguh tuh Tuhan mun pian hakun, mun pian hakun. Tahun nih pang Tuhan nak kawin model kayak Tuhan tuh kada mampu. Kayak itu aja sudah. Ya Allah, ulun yakin pian kawa. Minta kalimatnya. Jangan dibatasi kekuasaan Tuhan dalam mengabulkan doa. Jangan dibatasi. Bujur berdoanya ya kalau lah sehebat-hebat mungkin merayu Tuhan pulang, rayu dengan kalimat-kalimat yang bagus kayak apa supaya Tuhan tuh modelnya himung melihat doa kita tuh. Nah, hati sudah pecah harap pulang merayunya kan. Orang galau ini biasanya keluar kata-kata mutiara ya Allah tuh takon aja orang-orang nang galau tak ongot hingga jaman menangis panderi aja kata mutiara tuh keluar. Apa di antara kata mutiaranya bungol yang mana kadanya sama itu bang. Kata mutiara tuh bang, kukira cinta itu indah. Oh iya, sakalinya inya nang be indah lawan undah. Macam-macam. Jadi rayu Tuhan ya Allah. Jadi jangan malah-alang berdoa tuh. Mun pian hakun Tuhan deh. Ada jar seorang abid ahli ibadah sidin berdoa. Nyaman tuh Tuhanai ulun ini makan biram 2 kali sehari. Ada apa-apa ulun asal jangan begawi, uyuh sudah ulun Tuhanai begawi. Asal kau aja nah 2 kali barang sehari makan. Sekalinya entah kenapa beberapa hari kemudian doanya diijabah oleh Allah. Rupanya dipitnah orang mancuntan. Masuk akan orang ke penjara. Di penjara tuh makan 2 kali sehari. Kabul doa. Ya kalau kan magun kabul juga doa nih magun kabul juga jaga pang berdoa nang nyaman pada itu ya kalau ini magun kabul juga tah doa
Insyaallah. Dasar bujur 2 kali sehari makan di penjara. Cuman sidin kada mendustai lawan pandera sidin asal kau makan 2 kali sehari ulun be ibadat Tuhan aya. Dasar be ibadat sidin. Jangan kita menyumpah dulu tuh 3 hari. Ya Rasulullah. Jadi berdoa tuh bujur-bujur berdoa. Yakin kita kabul tuh, apalagi doanya pakai doa nang Imam Ghazali ini seperti kilat menyambar. Ulun Tuhannya nah tahun ini hendak menukar mobil, kayak apakah caranya terserah pian. Nah, hati-hati kayak apakah caranya tuh. Kalau pina dicariakan Tuhan cara nang tersakit. Dilanjah orang pas bersepeda dapat jasa raharja berapa ratus juta diberi orang kawan nukar mobil awak karena kau apa-apa. Doanya semalam kayak apa jar Tuhan, kayak apa caranya Tuhan tahun ini nukar mobil, kayak apa caranya harus orang kada kau bebut orang ngalaham kesana kamari berjalanan pakai motor seorang. Jadi jangan kayak itu membatasi Tuhan ngarannya. jangan dibatasi Tuhan itu. Innallah ala kulli syai'in qadir. Nah, kakanakan yang kada bisa bicara pun bisa bicara mun Tuhan hendak. Ya Allah. Orang mati hidup pulang bisa mun Tuhan hendak. Jadi jangan dibatasi tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Doa bujur-bujur, minta bujur-bujur lawan Tuhan. Tuhan mudahkan ulun hendak minta anu ada kali. Jadi wajar kalau kalimat Allahumma yassir lana ziyarat Makkah wal Madinah. Kalimatnya yassir lana, ya Allah mudahkan ulun ziarah Makkah Madinah. Karena bicara orang yang bisa berangkat ziarah Makkah Madinah bukan bicara hanya soal duit. Bisa aja orang tertulak walau kada sing duitan ditulak akan orang. Mudah ngarannya ninta. Apalagi ngaran sidin Haji Mahmudah sudah. Nah, mudah bujur ngarannya ya Allah. Tapi sulit juga mun handak tuh lah lawan Tuhan. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak Allah. Kun ma'allah, jangan pisahi Tuhan. Bila kita kada memisahi Tuhan, Tuhan selalu ada bersama kita. Cuman berdoa bujur-bujur. Nah ya kalau dan semalam sudah kita belajar bila berdoa lawan Tuhan jangan menganggap. Nah minta jangan menganggap. Nah jelas setelah itu ujar Imam Al-Ghazali yang tiada membawa kepada maksiat di dalamnya niscaya dimustajabkan oleh Allah Ta'ala insyaallahu ta'ala bujur jua insyaallah jasidin wallahul musta'an. Inilah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Nah adapun yang disebutkan oleh Syekhul Islam Syekh Zakaria Al-Ansari di dalam Syarah Raud bahwa sembahyang hajat itu 2 rakaat juga. Nah jadi ujar Imam Zakaria Al-Ansari Syekhul Islam sembahyang hajat itu cukup 2 rakaat. Nah ini yang kita ambil biasanya ya Allah. Kita ini dasar katujuh nang sedikit juga. 2 rakaat aja jasidin karena ada hadis Nabi SAW wa man kanat lahu hajatun ilallahi aw ahadin min bani adam falyatawadda wal yuhsinil wudu summa yusalli rak'ataini summa yusni 'ala Allah ta'ala wal yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam summa yaqul la ilaha illallahul halimul karim subhana rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa ghanimata min kulli birrin wassalama min kulli ismin la tada'li dzamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala hajatan hiya laka ridwan illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Hadisnya nih artinya barang siapa ada baginya hajat kepada Allah Ta'ala kita berisi hajat apakah nak kawin misalnya nak berisi anak misalnya kan terpelipit nih tegapit nih himat sudah kesana kamari mintakan doa supaya diisi anak ya itu kada kawa juga belum ya kalau lah Tuhan memberi cuman nya sabar aja ya kah sampai hatinya tadi tegapit bujur hati bujur nang bicara lawan Tuhan sampai kabul kena doanya ya kalau Nabi Zakaria aja umur berapa jar parak 100 hanya diisi Nabi Yahya anak nih hanya keluar Nabi Yahya cuman pang istimewa orangnya nang keluar kada ada lagi nabi nang lain nang kayak itu jasidin dalam Quran ta Nabi Yahya
Nang sidin dalam parut sudah bapak panderan dah. Kah lawan Nabi Isa, mama Nabi Isa nih betamo lawan mama Nabi Yahya, nang mama bepandiran, nang anak dalam parut bepandiran. Ada mustahil ya kalau lah Tuhan mahandaki. Ya kah? Nah, atau jar bagi seorang daripada anak Adam orang minta sembahyang hajat lawan kita. Nah, anu sembahyang hajat pangpian doakan ulun supaya ini nah tambus batubara ini nah. Bilanya tambus guru ya pokoknya pian ada aja. Pian ada aja. Nah, belajar wujud nih ya Allah. Tambus batubara pian ada aja. Jar gurunya tayo unda ada. Sekalinya tambus doa guru kan kabul ya kalau lah. 1.000 kada tak lihat ya kalau lah. Sian Jepang. Ya kan. Jadi orang nih minta hajat lawan kita sembahyang akan hajat nih. Ini juga caranya, maka hendaklah ia mengambil air sembahyang berwudu dan hendaklah dibaikan air sembahyang itu, kemudian maka hendaklah ia sembahyang 2 rakaat, kemudian maka memuji akan Allah Ta'ala dan mengucap sholawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ya kan tuntung sembahyang, ya nang kita biasanya hajat itu surahnya apa ya? Anu rakaat pertama ayat kursi, ya lah rakaat kedua amanar Rasul, mun hafal, nah mun kada hafal kuliah kul huwallah gin, tu gen kuliah tapun-tapuntal sih din ya lah. Ulun guru Yasin teberak ya, koyo juga ya kalau lah. Nah ya lah. Nah imbah itu bang, imbah itu hanya memuji Allah ya nang kita biasanya bila berjamaah tuh baca Yasin dan kemudian mengucap salawat ya nang salawat kamilah, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salat ya kah? Atau anu salawat anu munjiat, salawat tunjina nang tabuat asal gayat tuh di dalamnya. Aksal gayat lain asal gayat. Singgung tuan rumah undam nyembelih ayam kada bahapal di sini. Kada asal gayat mesembelih juga. Asal gayat ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina min jamil ahwali wal afat. Takdila Nabi Hajambil hajat wa tutahhiruna min jami'is sayiat wa tarfa'una min ya kah a'lat darajat ya kala tuballighuna asal gayat ya sidin. Berdiri tuan rumah ndak ada bahapal nyembelih ayam. Udah paham sidin nang baca luput juga. Ya Rasulullah. Nah ya kala bagus saya kita nang sembahyang hajat nang berbanyak tuh berjamaah ya kalau lah kan siapa tahu di dalam kelompok berjamaah itu ada seekor nang hatinya tegapit itu nang dipandang Tuhan nang hatinya ada sebujur tegapit ada hulu hatinya pada muntungnya berucap lawan Tuhan itu nang maulah kabul doa nang seberataan berjamaah tadi menangis ya kalau lah apakah masalah di rumah ya kalau lah apakah masalah dah kau mau ongkosi anak misalnya ya kalau gawian kada dapat belum lagi muntung bini datang menyurung ulun yang enak nukar amas yang kada tukaran amas kita berpisahan aja sudah rumah laki kasihan tepuntal tuh bang hidupnya kasihan tepuntal tagapit bujur nih ya kalau jaka ibarat main dom tebelak lawi tapi jel sudah nyata gapit nyata gapit ini nyata gapit sudah jadi apa isfa'lana isfa'lana ya nang menangis mau ngut 4 sembahyang hajat 4 juga amplop bang pacang depan deh nangis kasihan ya Allah ya Allah itu nang bisa jadi gara-gara doa seberataan kabul inya tagapit inya dibawai berdoa umat Tuhan ya Allah kabulakan ya Tuhan kabulakan nenek inya tagapit. Pokoknya istilah juga sango sudah lumbuk mulai rumah makanan pecangan yang hajat ya Allah sekali keluar harus wajib keluar wajib parawet kada terpakai di kantong maka 7 biji besango supaya nang padesnya pol ya Allah kan 7 biji itu kan supaya padesnya pol kada terpakai anu parawet wajib makanannya kasihan ada nang sekong bocap jo apa wajib nih betulang jarang gigi palsu pacul kan wajib betul iya Rasulullah wajib betulang nih Bapak gigi palsu sini pacul bini pulang beli ke rumah apa makanannya jar bewak lah jar wajib bewak lah bungol jar
Dan kasihan ini tagapit bujur tadilah kebetulannya inya inya tagapit dan orang sekitar dasar mendukung hatan tagapit tadi dasar kadada lagi jalan keluar pian aja lagi Tuhan nah habis pandangannya sudah panak alam semesta nih Tuhan dia lagi jadinya nang ada kada dipandangnya lagi alam semesta nih. Cuman pang hatinya ketika ditempa dengan sesuatu yang kayak itu mantap hatinya, pas inya nyaman kena hatinya tatap lawan Tuhan, ma'rifat tuh tatap. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 tahun sidin digapit oleh alam semesta, dimusuhi oleh orang kafir Quraisy di Mekah. Ada kegampangan sidin nak dibunuh orang, sidin dipitnah orang, dipadahkan orang ahli sihir, padahkan orang ahli dukun, hendak diusir orang, hendak di macam-macami orang. Tapi apa yang sidin dapat setelah 13 tahun sidin ditempa dengan gapitan alam semesta, sidin tulak ke Madinah, disambut orang Madinah, tala'al badru alaina. Berapa tahun sidin menyandang digapit? 13 tahun sidin hampas pangkong pada gagampangan. Yanang Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sahabat-sahabat yang lain, Abdurrahman bin Auf, Bilal bin Rabah dan lainnya, mereka hati sudah mantap. Hati mereka mantap karena sudah ditempa 13 tahun digapitnya oleh alam semesta. Cuman hadiahnya gono, kada ma'rifat lah ya kalau. Sampai di ujung-ujung kisah sidin anak ke Madinah tuh ya tuh di kampung orang. Yang bersembunyi sidin di dalam gua, Tuhan menolong burung dara, kirim Tuhan behintalo, laba-laba beulah sarang. Jadi orang kafir nih kada mungkin ada kemasukan orang, karena burung dara behintalo ada sarang laba-laba di situ. Mun ada orang sarang laba-laba hancur, burung dara kada mau behintalo. Kesalahan mereka sebuting aja, mereka kada hakon betunduk padahal di dalam gua ada 2 orang bersahabat, 2 orang bamintuha baminantu, Sayyidina Abu Bakar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanda-tanda pertolongan sudah datang, masuk ke Madinah. Wala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajib الشكر علينا مدعا لله دا. Tapi berapa tahun menyandang? Jadi bila kita dapat masalah yang terpelipit, ingatakan Rasulullah pun sidin lebih lagi daripada kita masalah kenal lagi, tapi sidin tahan, tapi sidin melajari lawan kita. Kada semestinya kita hidup di alam semesta ini hendak nyaman terus, dan malahan terbanyak sakit terkadang pada nyaman. Lalu apa jalan supaya sakit ini tetap terasa nyaman? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Maka akan terbitlah tola al badru alaina dalam hidup kita. Ya kah? Jadi bujur-bujur la haula wala quwata, bujur-bujur kita la haula wala quwata tuh bujur hatan dapat masalah nang tagapit tadi. Ya kah? Nah, doanya la ilaha illallahul halimul karim subhana rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wassalama min kulli ismin la tada' lana dzamban ila ghafartah. Tu bila banyak, bila sorangan la tada' li dzamban ila ghafartah wala hamman illa farajtah wala hajatan hiya laka ridwan illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Nah, itu doanya. Pian buka risalah amaliyah mungkin ada di situ, buka imdad abah guru ada di situ, cara sembahyang hajat. Dan mun kawa sembahyang hajat tuh jangan mahadang tepalipit, anggaplah kita ini selalu tepalipit. Nah, minta selalu apa bukti tepalipit kita ini mun kada Tuhan kada kawa bapak-bapak. Nah, ya kalau lah. Dan kata Syekhul Islam di dalam Syahrul Raud itu ma dzukira min annaha raka'atani wal masyhur wa naqala fi ihya'i ulumuddin annaha 12 wa sakata alaihi. Artinya dan yang disebutkan di dalam hadis itu daripada bahwasanya sembahyang hajat itu 2 rakaat, yaitu yang masyhur dan menakal Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin bahwasanya sembahyang hajat itu 12 rakaat dan diam iya siapa? Syekh Zakaria tadi di atasnya. Artinya sidin kadang mengomen juga
bujur aja juga nang 12 rakaat 2 rakaat salam 2 rakaat salam bujur, nang 2 rakaat aja bujur. Nah, jadi jangan menyalahkan tadi. Yang penting jangan menyalahkan. Nah, insyaallah paham ya kan. Jadi kita hidup ini pastinya masing-masing berisi titik di mana kita kada kau bukutik lagi lawan alam semesta. Dan disitulah kita bisa mensyukuri bahwasanya Allah hendak memberi ilmu rahasia lawan kita. Apa ilmu rahasia? Ma'rifat. Apa ma'rifat? Kita kenal dan pinandu bahwasanya Allah juga yang bujur-bujur jadi Tuhan. Allah juga yang bujur-bujur memberi bakas. Allah juga nang bujur-bujur kada kawa ada nang menandingi. Nah, itu ilmu ma'rifat nang di dalam kita berisi masalah. Cuman tetap berusaha masalah tadi kayak apa cara mentok ya kalau lah itu Tuhan aja lagi, dan mulai awal memang Tuhan. Nah, sama itu. Ya kan? Nabi Adam mbah diturunkan sidin ke muka bumi. Tapi sah sidin lawan Siti Hawa menurut cerita sejarah 200 tahun hanya terdapat. Dua laki bini nih, Nabi Adam dan Siti Hawa 200 tahun hanya berdapat. Nah, cuman kada putus asa. Ya kan kada putus asa. Luar biasa lah Nabi Adam jar di India, menurut kisah itulah di India, makanya jar buhan India tuh ya bunga bungas. Ada bang juga ada bungas. Nang buhan. Cuman kebanyakan nang artis beratan artis saya kalau lah Siti Hawa di Jeddah jar sama-sama mencari ini. Cuman kalau kita lihat logika yang berhimat mencari itu Nabi Adam. India ke Jeddah itu kalau ukuran kilometer nang betaros suara tuh sekitar 4.000-an kilometernya. Mau pakai jalan mungkin ya 10.000-an jadinya kilometernya nih. Betamunya di mana? Di Arafah lah. Nah ya kah di Jabal Rahmah. Berarti nang paling banyak berjalan dan berhimat mencari itu Nabi Adam. Ada Siti Hawa nih tak kulilik tabulik ya kala kulilik tabulik ya nang betamunya di Padang Arafah. Cuman kira sampai wahinia bebinian tuh nya kata bikawa mencari jalan tuh julungi jaga GPS pian nang sasak. Mungkin dasar mulai bahari juanya tapi kawan cari jalan nih ya Allah asa iya aja sayanya buntu. Nah, itu luar biasanya tah. Cuman kita sudah sadar dan sudah tahu setiap kita berisi masalah, setiap kita pasti berisi bala musibah yang di situ Tuhan hendak mengandaki ilmu ma'rifat. Dan bila dasar bujur tapalipit lalu kita genggam tangan kita nih nah, masukkan ibu jarinya ke dalam dan kita bujur-bujur tawajuh beparak lawan Tuhan, bacalah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sambil melapaskan tangan kita. Kita berharap masalah itu keluar sebagaimana kita melapaskan ibu jari di tangan kita tadi. Dengan mudahnya Allah mengulahkan urusan kita jadi nyaman. Nah, cuman sekadar tambahan di antara yang sangat lakas dalam mengabulkan hajat selain daripada hati kita parak lawan Tuhan, hati kita pecah hendak lawan Tuhan aja, di antaranya nang memarakakan dan melakasakan kabul kita ketujuh mengabulkan hajat orang. Nah, itu di antara amalan. Karena man farraja qurbatal muslimin farrajallahu qurbatahu. Bila orang itu melapasakan dan melapangakan masalah orang, Allah nang turun tangan melapasakan masalah inya. Nah, jadi di antara supaya kita lapas daripada permasalahan, amalakan kita ketujuh menolongi hajat orang. Hajat orang kita tolongi akan. Nah, karena sambungannya tuh pulang paslun fi adabis shalah. Nah, masuk kita kepada bab sembahyang. Jadi mudah-mudahan kita kawat tuntung ya kan. Nah, apalagi ini masalah sembahyang ini penting. Nah, hari-hari ya kita menggawi. Nah, nyata dulu adab ini bukan hanya membahas rukun sembahyang nang 13, tapi membahas juga masalah hati kemana hatan sembahyang. Hati kita nih nak kemana hatan sembahyang ya kala. Hati kemana sembahyang di masjid, hati ke mall. Nah,
Model kayak wali abdal juga nih. Wali abdal itu kan di masjid ada, di mall ada. Cuman tuh wali abdal. Ada nih wali dodol. Orang jadi masjid hatinya ke mall. Ya nang imam ditagurnya. Mam jah, pian 3 rakaat aja isa. Kenapa aja imam? Ulun jadi mall belum bulik lagi jar mahayal. Mahayal belum bulik, biasanya bila mahayal ini kan masuk ke mall 1 rakaat, belanja di mall ya kan 2 rakaat, kemudian membawa barang ke parkiran 3 rakaat, bulik ke rumah 4 rakaat isa. Biasanya mahayal sama itu. Ini belum bulik lagi mamanya, kenapa tuntung? Hayalan seorang lang dibawa deh imam. Sian imamnya tak kajut-kajut, tak kipik imam. Nah minta jadi bab masalah tentang sembahyang. Insyaallah akan datang kita sambung, mudahan sehat dan panjang umur, dan mudahan istiqomah kita menuntut ilmu, istiqomah beramal, dan mudah-mudahan kada dimatikan kita kecuali telah berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi, dan kita minta kada dimatikan kecuali kita sudah ziarah ke Makkah Madinah dan melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirah. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.